12 июньда 1990 чылда РСФСР-ның чон депутаттарының пастағы съездінде Россия суверенитедінеңер декларация алылған. Конституция хоостыра Россия Федерациязы кӧп нациялығ хазна статузын халғап салған. Полған на чонға чуртирға тиң права пиріл парған. 2002 чылдаң сығара 12 июнь Россия кӱні адал сыххан. Аны республикадағы чуртағҷылар уғаа турыстығ таныхтабыстылар. Хакасияда 100 азыра аймах тілліг чон чуртапча. Оларның кізілері тиксі Россияда ирткен Ынархас парадына хозылдылар. Мындағ чӧрім Хакасияда пастағызына иртті. Пу улуғ ӱлӱкӱнні піс прай чоннаң хада таныхтапчабыс. Піске улуғ хайығ пиріл парған пістің министерствоға, ниме, шествие иртірібізерге. Амғы туста пістің 20 чағын аймах пасха чонның пірігістері чыылыс парды. Ӱгредігде, спортта пӧзік чидіглерге читкен паза халыхтар чуртазында ӧткін араласчатхан чиит улусха Россияның 30 метр узун чаламазын пу кӱн парад алнынҷа апарар ӱлӱс тӱскен. Ӱгредіг саринаң пу Ынархас парадта араласча 150 азыра кізі. Ол аразында ӱгретчілер, ӱгренҷілер, хайзы чахсы ӱгренчелер, хайзы аймах пасха мероприятиелерде араласчалар, чиңісчілер полчалар, ол палалар. «Орлёнок» парктаң Лениннің орамазынҷа правительство туразы алнындағы ачыхсар Азербайджан, Пӱрӱт, Тыва паза пасха даа чоннар кізілері уғаа сіліг ирткеннер. Полған ла национальный кип-азахтығ, холларында ӧң пасха чарлар паза аймах хыйғалығ плакаттар. Анда Россия чонының кӱстіг, хада тудынарға, чӧптіг чуртирға паза пасха даа сӧстер пазылығ. Парадта хакас чоннаң нинҷе-нинҷе халых пірігізі араласхан. Ол санда республикадағы «Хабар» газета, «Улуғлар» чӧбі, «Алтынай», «Асхыр» паза «Аран чолы». Кізінің кӧңні кӧдірілче, сыннаң ӱлӱкӱн пілдірче. И пу прай пістің тадар чирінде чуртапчатхан кізі, пасха аймах чоннар прай килділер. Хайдағ-да хынығ истіг, кӧрерге прайзы ынағ, и киліп ле, хайди-да танысчалар, и удур-тӧдір пір чирде парчалар. Аннаңар чӱрекке дее истіг. Правительство туразы алнында чыылысхан чонны ӱлӱкӱннең республика пазы Виктор Земин алғыстаан. Хакасияны тиксі хазна тилідерге пос саринаң улуғ кӱс салчатхан ікі кізі тоғызы алынҷа таныхталған. Любовь Аюшина, Хазна думазының депутаты Надежда Максимованың полысчызы, паза Георгий Митюкляев, Томаҷахтағы аал чӧбінің пазы, «Істеніс сабланызы» медаль алғаннар. Паза республика пазы «Ангелы ночи» мотоклубха «Днепр» тіп мотоцикл сыйлап пирген. Анаң пастағы май ачығында ыр-сарын чайылған.